Yıllarca Kemal abinin yanında garsonluk yaptım. İyilikten başka bir şey görmedim. Çok zoruma gidiyor bu durum benim. Ama sen benim yanımda olursan Sadi Bey'le açarız davayı. Zaten anlattım ona ben. O da çok sever Kemal abiyi, biliyor musun? Bilmem mi? Madem sen şüpheli bir durum var diyorsun. Tamam o zaman gidelim üstüne. Sumru, Ha Mesut gel otur. trafik gerçekten çok fenaydı. Yani sen aradığında köprüyü daha yeni geçmiştim. Çetin, ne yaptın bakalım? Yani görüşebildin mi avukatla falan? Kemal abinin eski avukatıyla konuştum. Gelin ben yardımcı olurum. Yani ben başka avukata da gidebiliriz dedim ama artık Çetin Sadi ile konuşmuş, onunla devam ederiz. İyi. Peki, güzel. O zaman Çetin, biz Sumru'yla bir konuşalım oturup. Ne yapacağımıza, nasıl bir yol izleyeceğimize karar verelim. Sonra seni arar, birlikte gideriz o Sadi Bey'e. Olur, tamam. Yani sen de varsın. Tabii ki. Ben de varım. Çok sevindim abi. O zaman kalkayım ben. Haber bekliyorum o zaman sizden. Ararım ben seni Çetin. Sumru, gerek var mıydı böyle şeylere ha? Niye korkuyorsun? Sen mi öldürdün sanki Kemal'i? Saçmalama Allah aşkına. Neden çekiniyorsun o zaman? Ya bak, biz o son gün rahmetli Kemal'le birbirimize girmiştik. Yani ondan. Evet, Çetin anlattı. Kemal'le borç yüzünden kavga etmişsiniz. Bir de inkar ediyorsun. Bak nasıl ortaya çıktı. Üstelik ben hiçbir şey yapmadım ha. Şahit geldi, seni buldum. Kalbim o kadar temizmiş ki. Tamam Sumru. Tamam. Evet, inkar ettim. Çünkü Hülya'nın bu borçtan falan haberi yoktu. Biz bu konuda daha önce çok büyük bir kavga etmiştik. Eğer bir daha olursa yollarımızı ayıracağımızı söyledi. Ya ne yapsaydım? Evliliğimi mi yaksaydım? Yok canım, yakma. Hiç ister miyim ben öyle bir şey? Bak şöyle yapalım. Çetin meselesini ben halledeyim. Sen de Kemal'e olan borcunu bana öde. Bu işte kapansın artık. Nasıl? Topladınız mı kafanızı? Hadi bakalım. Şu haline üzülmediğimi mi sanıyorsun? Neden yapıyorsun bunu bize? Keşke sana her şeyi anlatabilsem. Ama yapamıyorum. Babaannene bir söz verdim ben. Birazcık sakin olabilsen, öfkenin bizi ne hale getirdiğini görebilsen. Vurup kırıyorum her seferinde. Çünkü seni anlayamıyorum. Bu bilinmezlik beni çıldırtıyor. Ama şunu bil ki, seni üzgün gördüğümde değil kırıp dökmek, dünyayı yaksam az gelir senin için. Ben senin elini tutarken de kendimle kavgamı bitireceğime söz vermiştim. Beni ayağa kaldırdığında gerçekten sana inanmıştım. Beni ümitlendirmiştin. Ama beni gerçekten tanısaydın, sevdiklerime asla zarar vermeyeceğimi anlardın. Ön yargılarından bir kale inşa etmişsin. Beni de kendini de savaşa zorluyorsun. İnatçısın ve öfken hep zarar veriyor. Çok acımasızsın. Susmaya yemin etmiş gibisin. Kör olmuşsun sevgime. Bu yüzden öfkem hiç bitmeyecek sana. Seni sevmekten vazgeçmeyecek kadar öfkeliyim sana. Bu bitmeyecek.
Azra'nın kardeşi o. Kaybolmuş. Garı durmadan arıyor. Senden iyi olmasın ama. Altın gibi kalbi var. Şeytanın biri. İlk başta bir çocuk doğurdu, kötü kötü alışkanlıklar edinmiş. Babasının vefatından sonra iyice bunalıma girdi. Kardeşimi alıp gideceğim diye tutturdu, evi terk etti. O kadar söyledim. Dedim ki götürme. Yani o çocuk her ortama uyum sağlayamaz, mutsuz olur dedim ama dinletemedim. Otizmli çünkü Mert. Azra gelsin, Azra gelsin. Ne yapayım, ne istersin? Azra gelsin. Gideyim ne istiyorsan alayım. Oyuncak alayım sana. Çikolata alayım. Azra gelsin, Azra gelsin. Ay Cansu yeter artık. Ağla ağla içimi dağladın ha. Anne ben başka türlü rahatlayamayacağım. Yani Azra'yı affedemiyorum ya. Bir daha affetseydin. Nereye affediyorsun? Ya o kadar gittim. Yalvardım. Ya tek bir şey rica ettim. Sırf inadından şikayetimi geri çekmeyeceğim dedi biliyorum. Sen niye kapısına kadar gidip de yalvarıyorsun ki? Aciz misin sen? Anne biz onunla kardeş gibiydik ya ne acizliği. Ha kardeş gibisiniz. Bak gör işte. Cenk'le de yüzleşmişsin. O taşın altından kim çıktı? Azra çıktı. Azra bizi yok etmeyi kafasına koymuş. Azra çevresindeki herkese zarar vermek istiyor. Bunu niye yapıyor biliyor musun? Kardeşine sahip çıkamadı ya. Sorumluluğu etrafa yıkacak. Öylece rahatlayacak işte ondan yapıyor. Miras da açıklayamadı zaten. Hepsini planlamış. Yani hepsini. Cenk'i, Feride Hanım'ı. Ne sanıyordun ya? Bugün görmen lazımdı. Ben Cenk'le restoranda konuşurken böyle apar topar kaçtı gitti yanımızda. Neyse Cenk senden yana çıkmış bari. Aferin çocuğa da. Bak sana söylüyorum. Azra'ya falan ilgisi varsa da zaman içinde unutur gider. Erkektir bu. Zaten kedi köpek olmuşlar bunlar. Sen kendi mutluluğuna bak. Değil mi? Ağlayıp durma artık. Hani peki dava ne olacak? Ne olacak? Avukatımla halledeceğim. Suçum yok ki benim. Sıyrılacağım bu çamurdan da. Ama bu işten sıyrıldıktan sonra ne yapacağım biliyor musun? Azra'ya dünyayı dar edeceğim. Bunu da yapmazsam bana Sumru demesinler. Yalnız kalmak istiyorum. Belki de yalnızlıktan sıkılmışsındır. Babaannem şu anda konuşacak bir şeyim yok. Lütfen rahat bırakır mısın beni? O zaman seni zorlamayalım. Misafirim vardı da. Babaanne bana misafir kim gelecek ki? Eğer okul müdürü geldiyse saygılarım millet. İlgisine çok fazla teşekkür ediyorum. Sağ olsun. İyi, kendin söyle. Arda. Ceyda? Ceyda sen nereden çıktın? İyi bizimkiler polis çağırıp da attırmamışlar seni dışarıya. Babaannen getirdi beni. Normalde kulağından tutar dışarı atar diye bekliyordum ama yapmamış. Yok. Elimden tuttu. Babaannen çok iyi biri. Yalnız değilsin dedi bana. Hem ben de ona söz verdim. Artık uslu çocuk olacağım dedim. Bir de seni çok sevdiğini söyledi. Böyle olmasını hiç istemedim Cenk. Keşke sana her şeyi açık açık anlatabilseydim. Gözlerindeki nefreti dindirebilseydim. Bulanık bir suyun içinde gibiyim. Her gün biraz daha kayboluyorum.
Şimdi senin baktığın yerden bakıyorum hayata, uçurumlara. Meğer hep acının kıyısındaymışım. Düşmemek için tutunduğum tek şey kardeşim. Bana güç veren tek şey var bu hayatta. Yarına uyanacaksam, nefes alacaksam sadece Mert için. Buyur. Babaanne, Gel oğlum. rahatsız etmiyorum değil mi? Hayır. Senin bir derdin var. Söyle bakayım. Ya, o kız şikayetçi olmuş galiba birilerinden. Bir şey öğrenebildin mi sen? Azra demek istiyorsun ha? Ya, evet. Evet de ben onu değil yani Mert'i merak ediyorum. Tuğrul'u aradım çünkü bir şey öğrenememiş o. Azra üvey annesinden şikayetçi oldu. Kadını savcılığa sevk etmişler. Bu işin sonu mahkemeye kadar gider. Nasıl yani? Niye şikayetçi olmuş ki? Mert kaybolunca annesini aramış, o da alıp gitmiş. Trafik kazası yapmışlar. Kadın kendine geldiğinde Mert yanında yokmuş. Bütün bunları Azra'dan gizlediği için o da şikayetçi oldu tabii. Üvey anneye bak sen ya. İnşallah iyi sonuçlanır da Azra'nın da yüzü güler. Neyse, iyi geceler. Cenk. Azra'ya bu kadar tepki gösterme. Azra benim umurumda değil babaanne. Ben sadece çocuğun bulunmasını istiyorum. O kadar. Maşallahın var Hüsniye teyze. Tabii. Başımda 2 melek var. İyi olmayayım da ne yapayım? Halsizliğim de yok bugün çok şükür. Siz yokken kalktım oynadım. Yalnız biraz dinlenmen de lazım. Az uyuyormuşsun yani, kuşlar öyle söyledi. Azra kuşu mu söyledi sana onu? Evet, ben söyledim. Dedikodu yaptım arkamdan. Sen kendine bak. Baykuş gibi gözünü pörtletip sabaha kadar oturan ben değilim. Çocuklar, ben artık uyuyacağım. Işığı da söndürün. Gözüm ağlıyor. Tamam, sen rahat rahat uyu, biz mutfağa geçelim. Kahve içeriz değil mi? Azra. Ben çekmecede bir ilan gördüm de kardeşin kayıpmış galiba. Evet, kayıp bir süredir. Nasıl oldu peki? Yani bir de aileniz falan yok mu? Sen böyle tek başına mücadele veriyorsun. Babam yeni öldü benim. Abi, ya yarın sabah koşsak mı? Ha? Ben de tenise başlayacağım. Bak form tutmam lazım. Koşalım. Koşalım da çok erken kaldırırım söyleyeyim. Erken ne kadar erken? Saat 7'de benim başıma dikilmezsin herhalde ha? Saat 7 mi? Evet. Saat 7 çok geç oğlum. Ben çalışan bir adamım bilmiyor musun? Oo. Ama hadi senin için yarın 7 olsun. İyi tamam hadi yarın 7 olsun. Ama bak ben kalkmazsam bayağı benim tut paçamdan çıkart dışarıyı. Ben zaten bir havayı göreyim temiz havayı hemen açılırım. Çok sıkıldım abi ya. Şu rapor bir bitse de bir okula başlasam artık. Ha, sen okulu özledin yani. Özledim tabii. Ceyda'yı özledim demiyorsun da değil mi? Yani. Ceyda geldi bugün. Babaannem getirdi bayağı. Babaannemi biliyorsun ama değil mi? Şartları vardır kesin. Gerekeni söylemiştir Ceyda'ya. Söylemiş. Şartını da koymuş zaten. Ceyda da artık benim doktorumla tedavi olacak. Biz beraber gideceğiz tedavilere. Ondan sonra babaannem bizim tedavilerimizi, randevularımızı kontrol edecek. Güzel. Yani senin anlayacağın Feride Çelen kılıcı tepemizde. Senin tepene de öyle bir kılıç gerekiyordu bence. Hak ediyorsun serseri. Ablayla konuştuk mu? Yok, konuşmadık.
Abi ikimiz de çok inatçıyız. İkiniz mi inatçısınız? Oğlum benim gördüğüm sen inatçısın. Keçi gibisin hem de. Kızı gerçekten ayağını mı bekliyorsun sen? Ne yaptı sana? Hiçbir şey. Yerinde olsam gider ben kendim konuşurum. Diyorsun. Hallederiz. Anne hemen evlenmeyeceğiz zaten. Nişan olalım diyoruz. Melis, ya bir ortalık sakinleşsin. Biz bir oturalım, kafamızı toplayalım, şöyle etraflıca bir düşünelim. Ya ciddi bir şey bu çünkü. Ama anne Efkan da haklı. Babası gelmiş. Bir an önce bir adımımızı koyalım istiyoruz. Bilmiyorum. Abinle de konuşalım bir. Arda ile Cenk nerede? Bahçedelerdi. Arda'nın raporu bitiyor. Okulundan fazla geri kalmasın, başlasın. Ne dersin? Yani doktor da iyiye gidiyor dedi ama ben yine de korkuyorum tabii. Ha bir de tuttun Ceyda'yı getirdin yani anne. Ceyda kötü bir kız değil. Ben iyice konuştum onunla. Sadece yardıma ihtiyacı var onun. Ama ben önce Arda'yı düşünmek zorundayım. Önce onu kazanalım değil mi? Arda'yı kazandıkça Ceyda da toparlanacak. Birbirlerine destek olacaklar, beraber tedaviye gidecekler. Merak etme, gözüm üstlerinde olacak. İyi. İyi, sen yine bildiğini yapıyorsun. Bunun sıkıntısını, kaygısını yaşamak yine bana düşüyor. Tamam anne. Serap, onlar çok iyi arkadaşlar. Bugün Arda'nın mutluluğunu görseydin bana hak verirdin. Yok o olmamış sanki. Babaannemin kolyelerine benzemiş. Yani aslında sen daha iyilerine layıksın. Sana soran olmadı. Efkan aldı değil mi? Sana ne? Biz konuşuyor muyuz? Ya doğru söylüyorsun, konuşmuyoruz. En azından Efkan sana şu saçma kolyeyi almamış olsaydı benim de bir bahanem olmazdı. Abla tamam, ben senin kalbini kırdım. Seni üzdüğüm için çok üzgünüm. Özür dilerim. Özür falan dileme. Çok kırdın beni. Tamam. Bak ben seni kırdım biliyorum. Ben senin kalbini kırdım. Ama sen de gel benim kafamı kır, hadi ödeşelim. Hadi. Hadi. Çık git başımdan Arda. Hadi çekil Arda. Çekil. Saçma sapan konuşma. İyi tamam, hadi affettim de o zaman. Arda. İyi öleyim de kurtul o zaman. Ama ondan sonra mezarımın başında ağlarsın, ne olur Arda, lütfen Arda diye. Derler bak kardeşine küs gitti derler. Arda. Saçma sapan konuşma. Ya hadi affettim desene. Hayır. Defol odamdan. Sen de beni böyle kovmuştun ya. Hadi. Ama abla sen de ağlattın şimdi ha. Bak sürekli defol defol diyorsun. Defolurum. Ama bunun hoş geldin olmaz, haberin olsun. Defol. Ya sen beni bütün gün ağlattın. Seni öyle kolay affetmeyeceğim. Bak gidiyorum. Git. Gidiyorum. Git. Giderim. Gidiyorum. Arda çık git. Gidiyorum bak. Defol. Ya tamam hadi bak, bir affettim de vallahi gideceğim. Hadi affettim de affet işte ya. Barışmak istiyorum. Affetmedim. Affetmiyorum. Çık hadi. İyi tamam, öyle olsun. Affetme. Melis nefesim kesildi. Melis nefes alamıyorum Melis. Arda. Melis nefesim kesildi. Arda. Arda kalk. Ablacığım kalk. Arda kalk anne. Şşş, tamam şaka yaptım. Şaka yaptım. Gel. Affettin değil mi? Affettim. Aferin. Pislik. Tamam bak iyiyim, yok bir şey. İyisin değil mi?
güzel olacak her şey Mert. Ben hep senin yanında olacağım. Okula da gideceksin. Arkadaşların da olacak. Sokağa çıkıp koşup oynayacaksın. Azıcık sabır. Bunların hepsi geçecek. Pek bir uzun oturmaya başladın Hüsnü yanımda. Bir yakını var yanında. Genç bir kız. Her gittiğimde çay kahve yapıyor. Sohbet ediyoruz. Fatma, gel bir oturalım konuşalım seninle. Hadi gel. Bu Mert meselesi fazla uzadı artık. Sen de kendini baya annesi yerine koyuyorsun. Başlama yine ne olursun ya. Lütfen bir dinle. Sumru'nun yalan söylemediğine malum. Bu da ne demek şimdi? Pekala anladın. Şimdi bu kadın bize ne dedi? Ben üvey annesiyim dedi. Ablası şeytanın teki dedi. Çocuğu korumam lazım dedi. Ama niye yalan söylesin ki? Çocuk hala burada. Ablası Amerika'ya gitti mi gitmedi mi net bir şey söylemiyor. Sürekli geçiştiriyor. Hem ablası söylediği kadar kötü biri mi onu da bilmiyoruz. Bu iş artık benim gerçekten midemi bulandırıyor. Ya Fatma yapma, ağlama Allah aşkına ya. Bir kere de düşün, şu kafanı kullan rica ediyorum. Ne olur Mert abla benden. Meryem ne olur yalvarıyorum yapma bunu bana. Ne yapacağımı bir bilsem. Öyle de suçluyuz, böyle de suçluyuz. Çıkabilirsen işin içinden. Şu düştüğümüz duruma bak ya. Abi ben kesildim ya. Oğlum ne çabuk kesildin ya. Gel, son tur. Her sabah koşmayacağız değil mi? Sen demedin mi her sabah koşalım ben form tutayım falan diye? He dedim de. Daha biz boks antrenmanına başlayacağız, bu bir şey değil ki. Ha dayağı yiyeceksin diyorsun. Dayak yemeyeceksin aslında, dayak yememeyi öğreneceksin. Reflekslerin daha güçlü olacak, vücudun form tutacak. Bak hem de Ceyda seni diğer kızlardan kıskanacak görürsün. Abi ya. Ya abi oğlum olacak bunlar işte. Hatta istersen sana bir de düğün yapalım, ne dersin? Yaparız bizim bahçede ama babaannem tabii Azra'yla bir olup bizi evden atmazsa. Şöyle kolay değil, merak etme, gel. O kadar çok işim var ki. Bir de Çetin çıktı başıma. Avukat Sadi ile görüşeceğim ama onu tek başıma yapmam lazım. Evet, geçen gece konuşuyordunuz Hülya ablalarla. Ne iş o? Annenin derdi bitiyor mu ki? Çetin'i hatırladın mı? Kemal'in yanında çalışan garson. O diyor ki bu ölüm şüpheli bir ölüm. Yenge sen de destek çık. Biz bunu mahkemeye götürelim, bir dava açalım falan diye yalvarıp duruyor işte. Yani bir de bunlarla mı uğraşıyorsun anne? Uğraşmayacaksın, ne yapacaksın? Ha, sanki. Zaten kapım olmuş adliye koridoru, dosyayı kapan geliyor, kapan geliyor. Sen şu Azra davasını hallet de o yeter. Her şeyin boşu Azra zaten. Vallahi yakama lanetli örümcek gibi yapıştı, böyle silkiyorum gitmiyor sanki. Anneciğim sen üzme kendini. Bak bu da hallolacak. Hem avukatın da çok iyi zaten. İnşallah. Ben de öyle umuyorum ya. Aman bu da ne ısrarcı çıktı. Ne oluyor? Kim arıyor? Salondan birisi. Ya salona gelecek de arkadaşım. İndirim istiyor. Bir de bunlarla uğraşıyorum. Herkes bir indirim derdinde. 3 kuruşun hesabını yapıyor. Olacak iş değil vallahi. Şu rahatlığa bak ya. Telefonları da açmıyor artık.
Menüde bazı değişiklikler yapacağız. Kışa giriyoruz çünkü. Ben bir liste hazırladım, Ferhat Usta'ya verdim. Duruma göre kendi haftalık menüye ekleyecek. Geleneksel listemize ben de birkaç yemek ekleyeceğim Feride Hanım eğer izniniz olursa. Elbette. Ama özellikle kışlık çorbalarda Azra'nın hüner göstermesini istiyorum. O da okulda aldığı bilgileri arkadaşlarıyla paylaşmak ister sanırım. Tabii ki Feride Hanım. Ama merak etme, yanında takım arkadaşın olacak. Azra'ya ben eşlik edebilirim Feride Hanım. Hayır Mineciğim. Azra'ya Cenk'in tecrübesi daha az olduğu için onun eşlik etmesini istiyorum. Ama Feride Hanım biz... Bu tartışmaya açık bir konu değil Azra'cığım. Hadi hepinize kolay gelsin. Feride Hanım. Buyurun Azra Hanım. Feride Hanım ben Cenk'le çalışamam. Babaanne, Feride Hanım, ben de Azra ile çalışamam. Niye çalışamıyormuşsunuz? Çünkü ben Mine ile daha uyumlu çalışıyorum. Ben de Samet'le daha uyumlu çalışıyorum. En azından siniri bozmuyor. Buraya arkadaş edinmeye gelmediniz. Mutfakta kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Profesyonel bir iş yapıyoruz biz burada. Ama Feride Hanım, Cenk zaten hep kendi bildiğini okuyor. Ben ona bir şey öğretemem ki. Sen bana ne öğreteceksin zaten ya? Şef misin sen? Hayır değilim ama bunun okulunu okudum. Bitirdin mi? Hayır. Tecrüben var mı? Yok. Sen bitirdin mi? Ben sana işletme öğretmeye mi kalktım? Ben zaten Feride Hanım bildiklerini öğret dediği için böyle söylüyorum. İşin gücün ukalalık ya. Başka bir şey bildiğin yok. Senin de işin gücün sorun çıkarmak. Sürekli dibimdesin. O yüzden mi acaba? Ha sorun ben mi oldum şimdi? Sorun sensin tabii. Yüzsüz gibi çalışmaya devam ediyorsun burada. Nerede çalışıp nerede çalışmayacağımı sana sormayacağım, tamam mı? Tabii. Varisimiz dedi mi doğru karışamam ben sana. Bitti mi? Azra, siz birlikte kemik çorbası yapmıştınız, anlatmıştın bana. Sen de çorbayı döken genci dövmüştün. Değil mi Cenk? Şimdi o çorbayı tekrar birlikte yapacaksınız. Beceremezseniz o çorba kazanını ben sizin kafanızdan aşağı dökeceğim. Ferhat Usta sürekli didişip tartıştığınızı söylüyor. İstemiyorum böyle şeyler artık. Kendinize gelin. Hadi bakayım işinizin başına. Ha, şurayı hazırlayıver Belkıs. Melis de gelecek şimdi. Tamam Serap Hanım. Annem. Nasıl? Aa, o nereden çıktı? Efkan almış. Hediye. Güzel mi? Ha. Güzel. Yani güzel de keşke bir şeylerin adı konduğunda alsaymış daha iyi olurmuş değil mi? Anne içinden gelmiş almış. Nişan hediyesi olacak hali yok ya. Ay o nişan meselesi de ayrı konu zaten. Bak Melis. Bak sakın bizden habersiz çocuğu çağırıp da emrivaki yapma Melis. Tamam anne anladım. Abimle görüşeceğiz, konuşacağız. Tamam. Belkıs. Melis bu serseri kılıklı Efkan'la evlenir mi dersin? Ne bileyim ben. Takı almış kızı, anasını anlatıyor. Ay sana ne? Sen git Melis Hanım'ın kuru temizlemeden elbiselerini getir. Anne, telefonun çalıyor. Sumru Hanım, acil konuşmamız lazım. Çocuğun ablası Azra'yı tanıyorum.
kız çok yakınımızda. Ve Amerika'ya da gitmeye niyeti yok. Sanırım bize anlatmadığınız başka bir şeyler var. Benim bu işten midem bulandı. Konuşalım lütfen. Anne sen ne yapıyorsun burada? Kemik çorbası. Sebep? Kemik çorbasından kaçış yok galiba bana. Yalnız bu özel bir çorba biliyorsun değil mi? Kıvamını tutturmak zor. Aa, sen nereden biliyorsun bunu? Biliyorum çünkü babaannemin meşhur çorbası bu. Aslında ben pek sevmiyorum ama gerçekten güzel yapıyor kendisi. Sevmiyorsun ama yine seni buldu desene. Dedim bile. Seni de çok yordum ya. Yok canım ben bir şey yapmadım ki. Gece gündüz benimle koşturuyorsun. Sahi sen ne iş yapıyorsun? Ben mi? Ben bulaşık yıkıyordum. Ama baktım çok kazandırmıyor. Ha tabii ihtiyacım da yok çünkü sen beni çorbacı yapacaksın. O yüzden bıraktım. Ya dalga geçme. Ciddi soruyorum, ne iş yapıyorsun? Dalga geçmiyorum. Gerçekten yıkadım. Ama tabii şu an işsizim. Peki bir hayalin, hedefin yok mu? Yani insanın hayali hedefi olur. Bir hayalim var tabii. Ama sanki o gitmem gereken yolu başka biri benim adımı çizmiş. Ben ne zaman şeridin dışına çıksam cezayı kesiyorlar. Babam hep derdi ki insanlar kendi kararlarını yaşarlar. Belki de sen doğru kararı şimdi vermelisin. Seni mutlu edeceğine inandığın iş, güç, her neyse peşinden git. İnandığın şeyden sen vazgeçmezsen o da senden vazgeçmez. Azra ne zaman gelir Hüsniye teyze? 6 gibi gelir. Ne yapacaksın? Bir şey konuşacağım da onunla. Ne konuşacağım bakayım? Çok öyle bir şey değil ya. Geveleyip durma kızım. Devlet sırrı mı? Vitamin. Bana vitamin öner demişti de çalışırken çok enerjisi düşüyormuş. Hiç güleceğim yoktu Meryem. Azra'nın enerjisi hiç düşer mi? Arı gibi vallahi. Öyle deme Hüsniye teyze, yani yoruluyordur o da. Pekmezle bal yesin. Çayla kahveyle öğün geçiriyor. Beslenme de önemli. Eğer sorun buysa ben ona söylerim. Sen tasa etme. Yok, şimdi bana öner dedi. Ben kendim söyleyeyim, ayıp olur. Ama siz hep biliyorsunuz. Ben uyuyacağım. Sen hep böyle bekleyeceksin mi?
Yani bir mahsur yoksa biraz daha ben bekleyeyim burada. Olmaz mı? Boş boş bekleme bari. Boynuma ovuver azıcık. Bütün dünyayı bir boynumla hükmediyorum. O da tutulmasın bari. Tabii tabii. Yavaş kız, boğmak mı istiyorsun beni? Ay kusura bakma, sert mi oldu? Zaten sen şimdi vitamin için mi bekliyorsun? Hı hı. Mert ablacığım. Mert ablacığım geldim. Cansu gel. Mert ablacığım. İçeri gir. Mert içeri. Açın yoksa polis çağıracağım. Ablacığım benim. Bakayım sana. Hadi gel gidiyoruz. Hayır hiçbir yere gidemezsiniz. Çekil önümden manyak kadın, ne yapıyorsun? Hayır Sumru Hanım'a söz verdim, çocuk bende kalacak. Anne. Cansu tatlım. Ben çıkıyorum. Nereye kayboldun sen? Anne sen ne yaptın anne? Cansu sen neredesin? Mert'in yanındayım. Mert'in yanında mı? Cansu bak her şeyi anlatacağım. Anne sen bunu nasıl yaparsın ya? Nasıl yalan söylersin? Azra haklıymış. Kal orada Cansu. Bilmediğin şeyler var. Hepsini anlatacağım. Kal. Anne. Anne sen bana neden yalan söyledin anne ya? Neden yalan söyledin? Nasıl yaparsın bunu? Sana sordum bir şey var mı dedim. Neden sakladın Mert'i? Niye söylemiyorsun? Hayır dinlemek istemiyorum. Hayır anne. Mert'i alıp Azra'ya vereceğim. Bitecek bu iş. Duydun mu beni? Sakın bir aptallık etme. Bekle beni. Aç şu telefonu aç. Alo Fatma. Cansu'nun gitmesine sakın izin verme. Gitmelerine izin verme. Yakarım seni. Cansu! Cansu! Aç kapıyı. Aç kapıyı. Hayır aç kapıyı. Çekil önümden. Hayır ölürüm de vermem çocuğu. Bak beni zorlama. Sumru Hanım benimle ne konuşacak zamanla konuş. Sen kimsin ya? Sen kimsin bana ne yapacağımı söylüyorsun? Çekil önümden. Hayır. Polisi arayacağım. Duydun mu beni? Polisi arayacağım şimdi. Hayır. Bilerek yapmadım. İstemeyerek oldu ama sen beni zorladın. Tamam zorladın. Çok önemli bir şey mi? Ne? Azra diyorum. Bu kadar beklediğine göre çok önemli bir şey konuşacaksınız herhalde. Merak ettim ben de şimdi. Ha? Pardon. Efendim Fatma. Ay Meryem. Mert'in ablasıymış. Yaralandı. Ne? Cansu! İstemeyerek oldu. Tamam. Müdahale. Tamam. Hayır ya olamaz. Allah Allah. Ne oluyor ya? Ben şimdi sana yardım edeceğim. Bırak. Yardım edeceğim. Yardım edeceğim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.